Comenzaremos por ver cómo retirar la marcha. En las marchas hay tres fallas más comunes, por así decirlo. Marcha que no da absolutamente nada, marcha que da pero está muy pesada, o marcha que da pero se patina, o sea, se oye que da pero el motor no gira, solamente es un zumbido. Y en este caso probaríamos para ver marcha que no da. Esta marcha tiene un problema que sí da en algunas veces, pero en ocasiones no da nada. Vamos a probar. Negativo al cuerpo de la marcha, positivo donde quitamos la tuerquita y haremos un puente hacia lo que iba la terminal. Quitamos y veremos cómo es que sí da. En caso de no dar nada, el problema puede ser la marcha, parte de los carbones, partes internas o el solenoide. ¿Cómo sabremos cuando es el solenoide o es la marcha? Pues es muy fácil. Haremos el puente aquí, pues no da nada, por así decirlo, y haremos puente de este al de abajo. Y si nuestra marcha dando el puente hasta abajo, solamente que no activaría este, el problema sería el solenoide. En caso de hacer puente aquí y dar hasta acá abajo y que la marcha no dé, el problema sería en la marcha. Y comenzaremos a lo que es el desarmado y las pruebas a las partes internas. Para comenzar veremos el problema de esta marcha en específico, el cual es muy común, y estoy diciendo que los carbones, en este caso los dos positivos, están bastante acabados, ¿verdad? Y eso lo que pasa es que a veces hacen contacto, a veces no. Para que se den una idea, vean los carbones nuevos, como sobresalen bastante. Estos ya apenas sobresalen, pero aún así continuaremos con las demás piezas haciendo sus pruebas. Ahora revisaremos lo que son otras partes y comenzaremos por estos engranitos. La falla muy común es que se quiebre algún diente, que el varito que tiene por dentro también falle. Para eso pues veríamos que no le falte algún diente, que el varito esté completo y que no se atore, que gire bien. Enseguida veríamos lo que es en la parte de atrás el buje trasero, que no tenga juego de esta forma. Yo lo meto y debe de estar bastante justo, moverlo para allá y para acá, para adentro y para afuera, pues debe de entrar. Eso se vería muy claro si estuviera el buje muy gastado, que esta parte estaría raspada, queda raspado en la parte interna de los imanes, acá también se vería. Y eso sería para marchas, la marcha se pondría pesada si fuese el buje. Ya lo que habría que hacer es cambiar el buje. Esta marcha no tiene esa falla. Y veremos también lo que es el buje de la parte delantera.
en esta parte. Y lo mismo, meteremos y trataremos de mover hacia allá y hacia acá. No tiene juego alguno, tampoco está raspando en esta parte, entonces este buje también está bien. Y veríamos lo que es el buje delantero, de la misma forma meto la parte que va ahí, igual trato de mover hacia allá y hacia acá. Veo que tiene muy poco juego, prácticamente nada, y este está bien. Y también revisaremos lo que es este buje que tiene adentro de esta pieza, de la misma manera meteremos y probaremos igual. Ahora veremos lo que es el Bendix. La falla que podría tener es que tuviera mucho juego también en esta parte. Tiene un bujecito aquí adentro. Y este Bendix, cuando lo giramos hacia un lado, debe dar vuelta, pero hacia el otro no debe de dar. ¿Ven? Hacia acá gira, hacia allá no. En caso de girar hacia este lado y hacia allá también un poco, el Bendix estaría fallando. Como esta marcha es de imanes, en esta parte solamente revisaremos que los imanes no estén quebrados, ¿verdad? O raspados. Si estuvieran raspados, pues la falla sería más bien el buje. Y enseguida haremos lo que son las pruebas a la armadura, cuales haremos únicamente con un probador de corriente, para lo cual yo tengo pues, negativo y positivo. Conecté los cables a una batería, conecto el positivo a mi probador y el negativo lo pondría en la parte de atrás donde va el buje, y revisaré todos estos uno por uno, una por una de estas venas, para lo cual no debe de encenderme el probador, no debe de encenderlo. Ya reviso todos y revisaré esta parte en la cual sí debe de encenderme. Cada vez que brinca uno debe de encenderme en todos. Y enseguida colocaremos algún tornillito o algo para la siguiente prueba, y colocaremos lo que es en alguna vena de esta parte, e iremos probando de la misma manera. Aquí sí deben de estar comunicadas todas. En caso de que en alguna vena, espero que alcance a apreciar mejor, no hubiera, quiere decir que internamente ya está, ya sea por esta parte o por dentro, ya está roto, ya no serviría esta armadura, habría que reemplazarla. Y pues esas son las pruebas. Ya otras pruebas más a fondo pues ya requerirían de un banco de pruebas en un poco. Bien, entonces aquí ya yo en esta marcha encontré mi problema, que eran los carbones. Revisé todo lo demás. Seguimos con el armado. Comenzaremos por esta parte. Pondremos un poquito de grasa al buje. Colocamos por ahí, ¿no? Vamos a poner un poquito de grasa. Y colocaremos lo que es su seguro. Y colocaremos la grasa. Y colocamos lo que es la raquetita. Bien. Pondremos lo que es en esta dirección y colocaremos esta parte. Bien, antes de que entre completamente meteremos lo que es ahí está. Bien, continuamos un poquito de grasita parte de adentro y meteremos lo que es este valicito. Ahí va hasta la parte
hacia adentro. Enseguida lo que son los delgaditos, igual un poquito de grasa. Y coloco lo que es su tapita. Bien, pues esta parte ya está. Y para armar la siguiente parte tenemos lo que son los carbones. De esta forma. Seguimos metiendo uno a la vez, más bien un lado, al lado. Giro hacia acá. Ok, los siguientes. Ahí está. Y todo lo que en esta parte. Debo tener cuidado de detener esta parte, que no se vaya muy rápido, porque los imanes me jalarán lo que es la armadura, para que no se me salgan los carbones nuevamente. Entonces ahí lo voy deteniendo y introduzco esta parte. Enseguida ya solamente es cuestión de introducir las dos partes. Y colocaremos esto. Enseguida colocaremos los tornillitos de los carbones. Podemos ayudarnos de un alambrito o algo para centrar. Ahí está. Uno. Y aquí coloco el otro. Enseguida meteré lo que son mis y apretaré bien lo que son estos dos. Aprieto bien los de los carboncitos.